Ayukeki, che, pa, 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 pa. Advertencia. O enviar ese mensaje ha oelimina jey antes de leer será sancionado con un bloqueo. Se nervioso la leéta ha oñeelimina jey. En pi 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 po enseguida en Radio Suceso FM aha'i ivai rata Pero bueno, de Honda Ñandúte la programa de Yaca. Desde la 10 hasta las 12 por Suceso FM 99.7. Buen día, pejapóke la pende deber, ani pepyta febrero-pe, apenami, consejo de Yaca. Ja'umína la mandi'o chyry, Maiki, mandi'o reviro. Mandi'o, mandi'o. Apenami. Nde En pi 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 po nde tarova la avión. Eva. Haikue bollo. Ore aiete vasa. Ey. De seguidor. Haikue bollo. Un saludo especial para los 11 personitas que siempre me trozan. Apenas mi fuerza. Ág̃a takaéta peẽme. Rumbo a olla popular. Apenami. Hoy por Hugua'i. De Honda. Ou la policía ha nde mokõina pépe. Ejahéra nde cerveza ñongatu. Nde rakó ñande raháta preso, pya'éna ñongatu. Ñongatu, ñongatu. Eñongatu porque ñande raháta preso hikuái. Pya'éna ñongatu. La cuarentena ñane moingéta hikuái pya'éna. Pya'éna péva nde moĩ pya'éna. Ndojokói tío o sea. No kóva ko yvy ha jahátama. Jejokóke tío. Yvy jejoko, péare jejoko, jejoko, péare, péare jejoko, péare. Ápe jaha tío. Naipéna ñande puka tío. Jejokóke tío. Ápe, ápe. Otumbáta. Oho porã tío. Jejokóke tío. Guasave. Gracias, Jenny. De nada. Nde tujaite ko nde ra'e. Nde che tujái, che usado nde. Hola, Jenny. Che, oime mamá caballero. Oi, amigo. Mba'e. Você é brasileiro ou paraguaio? Ndaikuaái. Não, fala se você é brasileiro ou paraguaio. Você fala em Italiano. Italiano? É, italiano. Ah, francês. Ah, já. Pô, você é brabo, hein? E sim, é brabo, é brabo mesmo. Cachorro, hein? Deu cachorro. Cachorro mesmo. Deu na jaguar. É cachorro mesmo, cachorro brabo, hein? Deu cachorro. Tío, y ahora con lo que nos resta ahora hacer, tío Fidel, ¿Eh? vender la vaca y todito la vaca que tenemos allá en la chacra. No, no vendemos ahí vaca. Pero Tenemos que vender porque está feo las cosas y No, no hay trabajo. Esos caballitos que tenemos allá vamos a mandar toda una salamería. No, no me ay, no me ay. No. Negativo, negativo. Ah, bueno, está bien entonces, tío. Sí, está bien, está bien. Bueno. Negativo, negativo. A nivel a nivel, a nivel 500 millones de veces más cagando. 550 millones de veces más a nivel de Doña Epa, ahí o cuá. Los padres. Dale, tío, canta. Che jamíva. Hala, tío, canta. Jepoty morotĩmi che jami perohenóiva amamo jahápe Ah, también para callao caipala de pura ya. Bueno, jehaitéma ko ahí esto. en pi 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 pipo ha che pe takumburrevoke nunca va che mencionaitei hína che ndie no ñemete ha kua ho'úta hína ónta pe hesakuaitépe che naimeiete para para el jueguito. Ha la ohecháva ko mensaje tokiĩnte, nahenduséi, nahenduséi ani oĩ orresponde chéve. Conmigo no te metas, kape. Mba'éiko jáka, eñongatu che la ne ondíta ipyake hikuái. Nde gua'u la David hikuái, nde gua'u ondíta pesolucionapáta la cosa hikuái. Ajagarráta ahukáta nde umi akã jepete soldado Arunao oipo'oha che navĩ. Ave, ave tanimbu ko'ẽnguéicha otimbo hag̃ua opytávo. Ajapóta nde rompecabezas hína. Rodesarmáta mokétepe hína upéi roarmángue katu'i jey chupe ha upéi ajapóta nde aráo. Eikuaa la aráo. Rojaráta péicha lo'o nde py ave ha rotĩjoso pe yvy ha ha ave. Ajo'o yvy aha hína. Atrozapaitéta nde la ne ondita'i kóvape hína he'i kóvape. Carne molida che ajáta nde la ne ondita'i ha upéi rotukea ikantokuépe he'i. Pim! Ave pe nde tavy hague. Rombyapotíta pe nde pécho hína péicha ndaha'éi mokéte ni mba'eve a estilo jeli ave he'i kóvape. Ave péicha golpe seco ive nde pécho pánta che omosarambi hag̃ua tape. Rohupíta hína péicha pe añakãmáta hína péicha pe nde ajúra ejáka. Ha rohupi yvate péicha. Rohupíta yvate péicha ha aikuaaka hag̃ua nde la cielo o la infierno. Ha pe emano potáipe katu roguejýta ha plá rombo'ejy ave che frente yvyra hakuáicha roikutúta pe yvýre. Ha aporandúta nde eikosevéiko tiko no ha'éta nde. Ha upépe nde ejedesidíta la nde eikosẽvéi katu ningo ehechamo'ãi mba'éicha ave aĩ kurusu ápe rombo'ítama che ndéve. Ikatu hag̃ua che ereko jey la oportunidad la eho mamaite iporãha lado. En vez de que jarra oike pe cocina ivieja nde reko espejo oime adivinanza pe ipi'ápe nde varu'i tekaka reko upépe. Che ipindy oĩngo osẽ nde ha'ete yruevi. Ani aipe'a ndehegui kóva peina angaita poandúta nde ekuidu mba'e porque ejugalónte salchicha. Ha eike pe koty la eñe'ẽ hag̃ua cha, ne mbokyhyjéiko ne tĩ para tuja cha, nemo'ãi ou ojaitypo upe ruguasu mba'e ne tĩmbápe. Ha'etépe la eiko jey cha pe campaña eku che porte pe, porque la ciudad mba'e eiko ihendymo'ã nendiégui. Umi albañil-kuéra okarã mezcla mba'e pe ne tĩmbápe oimo'ã zapata mba'e. Eñeha'ãna che ajaka cha mandi'oty pingo eiko todo el día cha emoĩ umi aramirõ pende ova cha. Ha ne pinta'i ha'ete umi mberu ho'a kue aceite urúpe. Nde arrio ropepi jo'a mokurẽguácho, sin de provecho cementerio silla, arrio jare sepulturero jarra. Pero bueno, javy'a jeýna ndie por un lado ahí, pesẽta adelante voi pende chika'ínte, porque nde ndejehe voi erekopa la comodidad-gui. Pe un lado ne tĩngua ropero-ã ha otro pe ne tĩngua baño-ã. La dos, tres gente umi tranquilo okakáta peteĩ ne tĩnguápe. Ha según la historia he'i la Ñandejára ñandejapo hague tujúi. Nde oime la ndejapo okalkula vaíne Ñandejára hemby chugui la ituju ha ojapetepa ne tĩe. Pero bueno, o sea, ñame'ẽ jey agradecimiento Ñandejárape ahí la eiko hague la gente, che ajuhúma hague la nde chika'ã ha la nde famoso. Porque nde oime la león nde la eju ko mundo ape Ñandejára oke aja mba'e porque medio humano ha medio pomberole, no? Avy'aitei legalmente che asẽse oĩ vy'ái ahecha la el resultado de tanto esfuerzo. Pe cuarentena oñepyrũ guiese amba'apo a veces huerta'ípe aprepara tablón, pe primer tablón por ejemplo che oraha oĩ 10 días-kuéra, hasýva atermina. Ambojoja porã yvy umía, primera voi añotỹave la frutilla ko aguerekoháve ko'ág̃a. Ha ko'ág̃a mbeguekatúpe ahecha ahávo la el resultado de mi trabajo ha avy'aitei aje autofelicita legalmente. Legalmente ha'e oiche Ñandejára che bendeciha oguejy hague pyhare ave che huerta-pe opinta la che frutilla ha oinfla porque pytã asy porãitei la ohecha ndo'i tavyete hese upéi hyakuã asy ha fero fero ave. Ha'ete oĩ legalmente la pe abono empaquetado-ika ojepoiakue chupe pero ndapo'oijepéi chupe, apo'iségui pero la apoĩvo chupe upéva ndahechamo'ãi la el resultado de mi trabajo. Heta abono porã amoĩ chupe la pe desecho orgánico, todo orgánico, o sea que todo natural. Siempre oñepyrũ amóve, por ejemplo, las frutillas hi'aju hepy'imi ajépa, porque el productor heta oinverti ha orecupera mante'ã, no solamente ogasta va'ekue insumo sino omomba'apo péicha hapichápe la trabajo hepykue umía orecupera mante'ã avei. Ha upégui hemby mante'ã para el pan de cada día. Ha la ajeruresea peẽme que pevalora la el esfuerzo de un agricultor, de un productor de cualquier cultivo, porque y sacrificio y aparte heta inversión orequería lleva ñañepyrũ hag̃ua upéi jarenova hag̃ua la cultivo ka. Oĩ porã, oĩ porã, oĩ porã, ndomba'éi ne takumbyryvóke eípo anínte naneasẽti, evy'a agradece Ñandejárape ani neasẽti. Péicha oĩnte vai hína ne maquillaje ha la neasẽ oĩ ko mba'etekóta. Y si, no, Ñandejára obendecíengo upéicha oĩna, oime oguejy la nde huértape oinfla ra'e la rére, ha ejavy nde ipui chile ñinflador-ke edesinflápente ovakue tuja. Falta edesinfla'imi upéva michĩmi, ipíko ipu'ã chugui. Ko'ág̃a Ñandejára ñanevendesíma, iporãma la nde producto nde mba'épe ejeháke che maka natural, natural. Eipotápa aha rodeletrea upépe térãpa eaprendéta. Natural, aníke la producto químico nunga umi aepoi che la nde huerta-pe, tijendúva. Porque aháta nde na'áme nai, machétepe. Hasta aike andaícha peteĩ nde machétepe. Ha peã tu peẽ gente la a nivel la cualquier cosa la che ápe areko la huerta-gui ha upéi namba'aposevéi, oúvante la ojegua. Aprováta, upéva aprováta, upéva. Aluta sapatu heviekuéra amuñamba avei, upéi voi. Peẽ ko peso'o umi amohõ pejogua aprováta upéva ha peje avei. Anivéna che la pende jopy la pemarã tiko la pemanoie peguehapáta mba'e la perekóva. A mí no me gusta campesino, así como Chaca, no me gusta. A mí me gusta... No, no me gusta la campesino. ¿Por qué? ¿Por qué no me gusta campesino? Porque él no me va a pagar mi cirugía, mi departamento, mi auto, no me va a de comer, no. Por eso yo no quiero campesino, así nomás. No, no quiero. Héẽ, la péape tova tungo ho'a nde tambo neme'ẽ jarra, porque ndaha'éi neime la ipo'avoitei hag̃ua hína. Ikochopámonte ova ha'ete umi ñakyrã lómo. Primero ngeñeha'ã epintaka pende ova mba'e porque nande colorvémengo. Epintaka pende ova ha upéi epensa la cirugía, nde sa'yjuvéngo burro volái. Ha ore campesino ngo ore delicado voi la upéva la nde quién sabe ni epug̃o che py ama'ẽ ndehe, ni che plato pehe'ã quién sabe apoko ndehe, aunque mbyky aike nde trapo mba'e la che plato pehe'ã porque la nde pinta ha'ete umi mberu. Ne akãma nde tuicha ndehe ha ne sã guasu hína. Ha'ete umi hekakapa'ã hína pende ova ndeve namante oporopa ndehe. Ha la añembochíka sapy'a mba'e ndehe ko mba'eichaite la ambovúva káso revi jepi la akakapaite la che chemondýita, ha'eténgo umi omanoakue po pende ova che. Ne mba'e perõ sin de provecho jagua bola. Hola a todos, ¿qué tal? Les saluda la comadre, ¿cómo están? Les invito a todos para que se vayan al Carnaval de la Cumbia en el Centro Cultural de Capiatá. Les espero, va a estar el grupo El Monchi, Damaferati, mi amor, te comento que si no me va, a mí que no le fue, pues, corremos, ajá, romuñata. Ahorita ya veí Martín y su cumbia free, bueno, free, ¿verdad? Pero no importa porque le van a cobrar, ¿verdad? Supuestamente es free, pero no importa. El Víctor, el preso Gavilán, mi amor, te espero el sábado 17. A mí que no le fue, porque de verdad, coña caramata, romuñata, ¿eh? Romuñata. Otro jagua ekaka kóva avei eimehápe embeti hese avei ha nde ayve kure otesái aícha. Eñongatu la nde remoĩ ani adobla amoinge nde eíve. Emonde la nde remera nde ani opo pira mba'épe nde titi'i oimo'ã kokito mba'e ág̃a nde pyekéta sino ani ho'a rayo mba'épe nde pécho ág̃a. Nde adrione jagua kochõ pyti'u ginecólogo po. Ejogua Johnny Bravo pe nde pyekesa'ívi pechamimíngo la nde tyma'i ha la ne akã katu na'ãme. Tepotĩ henondéta tuicha la ne akã. Nde adrio roapuku abuela Rosario. Cualquier cosa katu ha'e la nervia, nervia. Nde adrio roatavy ruguasu ajenokue. Ju tavy pa'i secretario. Ehasapáma de moda hína mavavéma nandehechasevéi resultado de coronavirus. Pelota tatáicha che g̃uarã che ehohápe ojechuta nderehe la cualquier cosa nervia, nervia. Ko'ág̃a takumbyryvóke hína la ojararapa. Cualquier momento ahí andaícha mbo'íta ndevi'óma che teve hína. Ejelia che oime pindo guépe upépe porque ani lo mitã omboguejy nde omano'akue mba'e porque ne pinta'i ha'ete umi purgatorio okẽ che. Ha'ete umi arpa ipypa pende pinta che nde costilla mante overá ndehe nde mbói kurúigua. Cualquier cosa nervia, nervia. Ikuenta voi ke ura che bola mba'e la ama'ẽ ag̃ue nderehe che. Ne mba'e juruvã violín mbopuha. Nane'ẽ guasuvéme hína mandi'o revíroe. Ha emonde la ne pantalón ha kambéra mba'e oĩcha, porque la péicha nde peligroso umi chure rokóta ivievandea mba'e og̃uahẽ nde jarã ne vendéigui peichaite mba'e. Ha'ete umi chuchulĩ oñembo'ýva hína pende pinta.